Hermann Hesse. El camino difícil. El camino difícil delante del desfiladero, junto a la oscura entrada rocosa, que vacilante, y me volví mirando hacia atrás. El sol brillaba sobre ese grato mundo verde, y en los prados relucían tremolantes las pardas flores de la hierba. Allí se estaba bien, había calidez y placer amable. Allí el alma vibraba en lo más profundo, satisfecha como un velludo abejorro, saturado de aroma y luz. Y quizá yo estaba loco por querer abandonarlo todo y disponerme a subir a la montaña. El guía me tocó suavemente el brazo, como uno que sale a la fuerza de un baño tibio. Así desprendí mis ojos del querido paisaje. Entonces vi el desfiladero que yacía en una penumbra sin sol. Un arroyito negro se arrastraba al pie de la hendidura y en sus orillas la hierba crecía descolorida en pequeños racimos, y en su fondo se lavaban piedras de colores ya muertos, pálidas como los huesos de los seres que alguna vez estuvieron vivos. Descansemos un poco, dijo el guía. Sonrió pacientemente y nos sentamos hacia fresco de la rocosa entrada, y venía una silenciosa corriente de aire sombrío, pétreo y frío. Qué desagradable parecía iniciar ese camino. Desagradable resultaba atormentarse a través de ese lúgubre paso de piedra, cruzar ese arroyo frío, trepar en tinieblas por el desfiladero estrecho y escarpado. El camino parece estable, dijo, titubeando. Dentro de mí, como una lucecita moribunda, aleteaba la esperanza vehemente, increíble e insensata, de que quizá pudiéramos volver atrás, de que el guía dejase persuadir y que finalmente se nos ahorrara todo esto. Y en realidad, ¿por qué no? ¿No era acaso 1000 veces más hermoso el lugar de donde veníamos? ¿No fluía la vida allá más rica, más cálida y estimable? ¿Y acaso no era yo un hombre, un ser ingenuo y efímero, con derecho a un poquito de dicha, a un rinconcito del sol, a una vista llena de azul y de flores? No, yo quería quedarme. No tenía ganas de hacerme el héroe o el mártir. Pasaría toda mi vida satisfecho si pudiera quedarme en el valle bajo el sol. Entonces comencé a tiritar. En ese lugar era imposible permanecer por mucho tiempo. Te estás helando, dijo el guía. Es mejor que nos vayamos. Dicho esto, se levantó, se estiró cuán largo era y me sonrió. Ni burla o compasión, ni dureza o indulgencia existían en su sonrisa. En ella no había sino comprensión y sabiduría. Esta risa decía: te conozco, conozco tu miedo, sé lo que sientes y no he olvidado para nada tu fanfarronería de ayer y de anteayer. Cada desesperado brinco de liebre cobarde que ahora da tu alma y cada coqueteo con la amable luz del sol me son conocidos y familiares desde antes de que los pusieras en ejecución. Con esa mirada me mantuvo y estuvo mirando el guía, y luego se adelantó dando el primer paso hacia el oscuro valle rocoso. Entonces lo odié y lo amé, como un condenado ama y odia el hacha sobre su nuca. Pero más que otra cosa, yo odiaba y despreciaba su saber, su dominio y frialdad, su carencia de debilidades gratas. Y odiaba en mí mismo todo aquello que le otorgaba la razón, incluso lo que admitía de él, lo que en mí quería seguirlo.
Ya había dado muchos pasos hacia adelante, a través de las piedras del negro arroyo, y estaba a punto de desaparecer tras el primer recodo de barranco. «¡Detente!», exclamé, lleno de tal miedo que no tuve más remedio que pensar: si esto fuera un sueño, en este mismo instante mi espanto lo destruiría y yo volvería a despertarme. «¡Detente!», volví a decir. «No puedo. No estoy preparado todavía». El guía se detuvo y miró en silencio hacia mí, sin un reproche, pero con aquella tremenda comprensión, con aquella sapiencia, presentimiento y ese saber de antemano tan difíciles de soportar. «¿Prefieres que volvamos?», preguntó entonces, y todavía no había terminado de decir la última palabra, cuando ya sabía yo, muy a pesar mío, que le diría que no, que debía negarme, y al mismo tiempo todo lo viejo, acostumbrado, amado y familiar gritaban desesperadamente dentro de mí: «Di que sí, di que sí». Y mi patria y el mundo entero colgaban de mis pies como una bola. Y yo quería decir que sí, aunque sabía bien que me sería imposible. Entonces, con su mano extendida, el guía me señaló hacia el valle atrás, y yo me volví nuevamente hacia la amada región. Y ahora lo vi lo más penoso que me podía ocurrirme. Mis queridos valles y llanuras yacían pálidos y desanimados bajo un sol sin fuerzas. Los colores sonaban falsos y chillones. Las sombras parecían llenas de negro hollín y sin encanto. Y a todo se le había extirpado el corazón. A todo le había sido sustraído el encanto y el aroma. Todo tenía el olor y el sabor de las cosas de las que uno se ha indigestado hasta las náuseas. Qué bien conocía yo aquello. Cómo temía y odiaba esa espantosa modalidad del guía de hacerme despreciar lo que me era querido y agradable, de hacer que se escaparan su savia y espíritu, de falsificar los aromas y de envenenar silenciosamente los colores. Ya conocía yo todo eso. Lo que ayer fuera vino, hoy se convertiría en vinagre. Y nunca más el vinagre se convertiría en vino. Nunca más. Callé y seguí al guía lúgubremente. Él tenía razón, como siempre. Y todo no resultaría tan malo si por lo menos permaneciera cerca de mí y visible, en vez de desaparecer de improviso, como a menudo lo hacía, cuando había que tomar una decisión, dejándome solo con aquella voz extraña dentro de mí, de mi pecho, en la que se había transformado. Yo callaba, pero mi corazón gritó fervorosamente: «Quédate un instante, yo ya te sigo». Las piedras del arroyo eran desagradablemente resbaladizas. Era agotador, daba vértigo andar así, paso a paso sobre una piedra estrecha y mojada que se ahicaba y cedía bajo las suelas. Cerca de allí, el sendero del arroyo empezaba a elevarse rápidamente y las sombrías paredes del desfiladero convergían más, se extendían hoscas y cada una de sus aristas mostraba la intención maligna de querer apretarnos con sus pinzas y cortarnos para siempre el camino de regreso. Sobre verrugosas peñas amarillas fluía una espesa y viscosa capa de agua. El hielo, la nube y el azul habían desaparecido sobre nosotros. Marché y marché detrás del guía y a menudo
cerraba los ojos del miedo y la repugnancia que sentía. Una oscura flor al borde del camino se irguió y entonces, aterciopeladamente negra y con una mirada melancólica, era hermosa y me habló con familiaridad. Pero ella caminaba deprisa y yo sentía que si llegaba a bajar la vista una sola vez hasta ese triste ojo de terciopelo, entonces mi aflicción y desesperada pesadumbre serían tan onerosas e insoportables que mi espíritu permanecería siempre proscripto en esa sarcástica región del absurdo y de la demencia. Mojado y sucio continué arrastrándome, y cuando las húmedas paredes se iban cerrando sobre nosotros, él ya comenzó a cantar su vieja canción de consuelo. Con voz juvenil, clara y firme, cantaba al compás de sus pasos las palabras: quiero, quiero, quiero. Yo sabía que él quería animarme, que deseaba ahuyentar de mí el ingrato esfuerzo y el desconsuelo de ese viaje infernal. También sabía que él esperaba que uniera mi voz a la suya. Pero yo no quería tal cosa. No quería concederle esa victoria. ¿Acaso tenía yo un deseo de cantar? Y no era yo un hombre, un pobre tipo que se había arrastrado contra su voluntad hacia cosas y hechos que Dios no podía exigirle. No podía permanecer cada clavel y cada no me olvides junto al arroyo, allí donde estaba, y florecer y marchitarse según los dichados de su naturaleza. Quiero, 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 cantaba el guía sin cesar. Si hubiese podido regresar, pero con la ayuda asombrosa del guía, hacía tiempo que trepaba por los paredones y sobre los precipicios para los que no existía camino de vuelta. El llanto me ahogaba por dentro, pero no podía llorar. Eso menos que nada. De manera que uní con voz fuerte y porfiada al canto del guía, con su mismo compás y tono, pero yo no cantaba lo que él, sino debo, debo, debo. Solo que no era fácil cantar mientras trepaba, y pronto perdí el aliento y jadeando me vi obligado a callar. Pero él prosiguió cantando incansablemente: quiero, quiero, quiero. Y con el tiempo llegó a obligarme a que cantara lo mismo que él. Ahora la subida empezó a mejorar y sentí que ya no debía, sino que quería hacerlo. En cuanto a fatigarme por causa del canto, nada de eso sentía ya. Entonces se hizo una mayor claridad en mi interior, y a medida que esa claridad aumentaba, retrocedió también la roca alisada. Se hacía más seca, más benigna, ayudaba a menudo al pie inseguro, y sobre nosotros se fue mostrando más y más claro el claro del cielo azul, ya como un arroyo azul entre los márgenes de piedra, ya como un pequeño lago azul que creciera ganando anchura. Probé a querer con mayor fuerza y concentración, y el lago celestial siguió creciendo, y el sendero se hizo más transitable, y hasta podía correr un largo trecho ligero y grácil junto al guía. E inesperadamente vi la cercana cumbre sobre nosotros, empinada y resplandeciente entre el ardiente aire del sol. Algo más debajo de la cima interrumpimos, y nuestra subida a gatas y salimos de la estrecha hendidura. El sol entró con fuerzas en mis ojos enceguecidos, y al abrirlos de nuevo, las rodillas me temblaban de angustia, pues se veía aislado y sin apoyo en la empinada cresta, mientras me rodeaba un espacio celeste sin límites,
y solo se erguía delante de nosotros la angosta cima. Pero de nuevo había cielo y sol, y así asistidos exclamamos, palmo a palmo, con los labios apretados y la frente contraída, la última cuesta angustiosa. Por fin estábamos arriba, sobre un estrecho peñasco candente, en medio de un aire duro, burlón y sutil. Era una montaña singular, y singular era también su cima. En aquella cúspide a la que trepamos por interminables y desnudas paredes de piedra todas, había brotado de la piedra un árbol pequeño y compacto, con algunas ramas y breves y vigorosas, pero allí estaba, inconcebiblemente solo y extraño, recio y tieso sobre la roca, el frío azul del cielo entre sus ramas, y en lo más elevado del árbol se posaba un pájaro negro que cantaba una canción áspera. Sueño silencioso de un descanso breve. Bien arriba del mundo, el sol llameaba, la piedra ardía, el árbol miraba rígida y severamente, el pájaro cantaba con aspereza. Su áspera canción se llamaba eternidad y eternidad. El pájaro negro cantó, y sus ojos, relucientes y duros, nos miraron como si fueran un cristal negro. Difícil de soportar era esa mirada, difícil de soportar era su canto, y terrible sobre todas las cosas, la soledad y el vacío de esos parajes, la extensión de los desiertos espaciosos, celestes, que producían vértigo. Morir allí era una delicia inimaginable, permanecer un tormento sin nombre. Alguna cosa tenía que ocurrir pronto, al instante. De otro modo, nosotros y el mundo quedaríamos petrificados por el horror. Sentí entonces el hálito opresor y ardiente de algo que iba a suceder, como las ráfagas del viento antes de la tempestad. Lo sentí revolotear sobre mi cuerpo y sobre el alma, como una fiebre ardiente. Amenazaba, se acercaba, y ya estaba aquí. De pronto, el pájaro se balanceó desde la rama y se precipitó hacia el espacio. Mi guía dio un salto y se arrojó al azul. Cayó en el cielo palpitante. Voló. Ahora la ola del destino se hallaba en su apogeo. Ahora arrebató mi corazón. Ahora se deshizo sin ruido. Y yo caía. Me precipitaba, saltaba, volé, agarrotado en el frío torbellino del aire. Me sentí feliz y estremecido por la tortura del deleite a través del infinito, hacia el seno materno. Hermann Hesse, El camino difícil.